Эфирге сонунлар өтө көйөнөн. Быйыл сахасыргер төзүстөн таксайдыр ыл жети тутугар социалдык көмөтү туга. Газетмир холбондугу барамбыт харчына толуу сумматын сүзбе тынчлыгы байкадери өтө тектире. Өчөт министерствада болуп састыбандай түшүлөрдөн саяап калара болуп жумандай күрөттөн колуюга. Республикага ого вакцинацияда сагаланды. Амбага бейди сылжарыттарга локтоктор уепталлар. Быйыл сахасыргер төзүстөн таксайдыр ыл жети тутугар тытыгар социалдык көмөтү туга. Каштыбала улуру жынын каачыйга уну Словияны тупсарыга тухайылыбыт программа 2-нче сүрбө 4 сылга дери салганар. Көмө опсай суммада 1 миллион сом кубайга теңнеге. Төлөбүр көмө жегерген кейтиттен тутулуктак. Ортотунан актакка сетте өз тынчыттан сагылан 2,5 миллион сом кубайга тие берилер. Харчын ипотека бастыгы суммада остокка уна чагынай жети тутугар ылбыт кредити сабык көзөп. Былырын манды көмөнө республика 300-400 ыла туппута. Саха Транснефтегаз компания былырын үлөтүн төмүгүн улунда ники бланарын бүгүн элдархан көрүндү. Компания республика бир сүрүн тийген олоктур ресурсунан качер бөдөн телтете болар. Эндикитен компания үрөттере көк төлөн турбадын тутууну, таргатыны, тахынан өссө айылга гаахын костоогунун көктөктүк ыытарын ситиях тактыр. Саха Транснефтегаз компания кийин бүлүү бөлө кунда илинеңер улуустарын гаахынан качыйга сүрүн оролу ылар. 2-нче сүрбө 1 сылгар жукускайга саңа газ станция тойлага кирбите горной онда чурапчыны эленелях бунаргар көк төлөн сандарбыда. 30 километр усталаах турбаны бүлүү коротугар тербиттире. Онтон быйыл 2-нче чагат ер жага гаахы келлерехтере, онун теңе орто түңнеги байда сертен накынагы рудалаах серге дери усталаах турбаны тутуу проекттер сметалыр документуна кору сагаланыга. Тебени салгыр болакка газ темир холбондугу барамбыт карчына толтуу сумматын Элдархан Сурдагынан 105 тынчлык убайга дери үрдетектере. Бастан туран олоктоктор газкы холбоор компанияны булоктактор ол кенде олоктоо жалтыга саяапкы сурер эрденер. Испехке келбит жон дохотун бүтүнүү ааган компенсацияны берери быхарыктыра. Дойду президенти ааспыт сылга босхо газификациялантуунун сокууну көгөлөбүдө. Ондон Элдархан үлтүмөнгө тухайын этитигер тустал сокуун итинен 2 тынчытын агаяга суу жага газ утагын босхо келерер сорып турор буда. Жукусага бүлүүр тракт сүрбө 8 километрге кытаанык тобого барагар полигон тутуу брайыгын глав гус экспертиза бигергетте. Тутуу байылгыттан сагаланы докумого логуран үбө үстөн таксы миллиард сом кубай болу. Бастык бүтүү мага 2 миллиард барыныга. Саңа полигон элбет тоңо тутулубу дойдуга суук тутуу болууга. Тутаачынан губшка хатирлектен анна. Республикага хукулинге тыгынчы терген ден сири уу тутуп сыры программа локко киритигер балтыра миллиард сом кубай берилдеги. Быйылгы сыл устата уу тутсетте муниципалитетлиге тергендери уна жогуз паркалары оңоруктура. Тупсагай көстүүлөх уу састыбандай сири бара жон ологон табыгастаах оңорор каастыбатын үлдетер. Маны холоктоктор төхүү болуктактар ден Элдархан программа тулутун ырытар муньякатте. Конкурска сүйүстөрдөн тыгынчытан такса республика олоктоого кытынына этигилерде бастык өтүүмө кагы оону саяапка хирен нарданна камыгыяга асты. Үлөхамна сыймайыттан сагланды. Обсыстыбанда үтүмсүлөр олого жаха камсатыга улахандар уудулаактар кендер социалдык проекттер Элдархан Гранын көмөтүнөн олокко келдериактырын сөп. Ычат министерствада быйылгы сүмөрдөнгө саяапкалар олуунун маңдай күнүттөн ыйыстата комуюга. Хотугу агаяк аксаанах омуктар сайды долгундурар сүйрүгер огустар бакка хайдах эннин коту сундулуя устуактарай. Хайдах гынан кескиляк суолу үктен өрөйөн чөрөйөн ияктарай. Итинне чопчу куруйдар номокко кирбит кындыкан диен кырык ышан нөңү арылан улахан социалдык проект болан тарганна. Жолонно сүрүн тирегинен Элдархан Граны болан сагалаахын ыыра кеңеен суолтада диреңеен иер. Проект бүтүн нен кинеге таксыбыта ол кинегеттен биги сулустата мультик улох тахбыт биги бу проектнын артиканы андай дуга тахарарыкнабыт эдерттер онна састах жоннор кытталлар. Общественный холбогуктар түмсүйлер үлелерин ситерен которон бердиндер диен Элдархан Граны үсыллаата олуктонбута. Манна жең тухалаак бастын этийлери сүймөрдөн талаллар. Быйылгы конкурска опсая 97 миллион көрүлүнө. Онон общественный терилтелер 6 миллионге тие үбүнөн көмөгө тексиактарын сөп.
Белгин республикадан коммерческая суох 2000-тан тахса общественный телевизия үлелер. Кинлер бейлгі Илдархан Граныгар сүймердәхіне саяпкаларын олуңю манаги күніттен ұйдықтарын сөп. Үтчат министерствата документу бір юстата тұтуаған, бүкенне эксперттер үте документары барытын ұрытықтара жүлліқтара. Бысырыйга социальный проекторы бейхен эксперт ұрытар саналақ. Апшестіні түмсілер үрі дағыны көхтектерінен бірді ұрытатшы уанчалы бірайығы сыналығам. Онтон сонун вана жаңы тұхылақ әтейлері сүйірбе үс қайысқанан нардан талықтырам. Ол егер үтчат үленен қатшылыйтын патридическе идейіні жекергене иағы көмелігер проектор ордық чарбатылуақтыра. Жекерген ие үйбілін тұғығар ғранлар тұғалықтарды, оны үйбілейіні мероприятиялар көмі үйтіе жылылар әлбақты көйінілі өтілер демін. Мен бәйін бағаған ағын етімін. Оны ресурсны центрдар дағаны, бейгі дағаны әдел бұты түтір күшкөлі лектері дегенді, оны проекттер еті направлениянан сұрғынден көрді өкіптім. Қандың Жүкөзге қораттағы жақталылар лигаларығар тұғыншыттан тақса ие әбе ғанны әдер күргіттар түмселлер. Келінер жек әрген олағын күхалғатын білеллер өйдүйділер. Апшествені түмсію конкурсқа бұйыл 5 бірайығы білімне әбет. Итентен бейдестерін күргіттар бәйбет 2 арды бұтығар дейін атта бұттар. Керақсабілләк барылларын ие болу ғанны гигиенаға кейіні күтті бейірге сұрый бұттар. Оғыларға личный гигиенаны қайдақ тұттыққа бен қайда қыз бетін қарыстан ықтағын кәпсейбет. Онтын атын үккесі тәбі болғанын жақтыларға аналдағы. Әдір жақтыларға қайда семейіне традицияларын ценісті қайда оғыларғыр берілдерге ара қайылдар әркәпсен. Илдархан Граныгар социальный проекторы One Click Якутия платформаға қомы ұқтыра түмі ұқтыра. Апшественный қолбы ұқтыр мұнарар түгенлергер ұйтчат министерствотын үлігеттіре сүбелен ұйан кәрден бейр ұқтыра. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Чекускай. Чурапчылы ұғыр социальный контракт көмөтінен әмей күзге туғанан бәй жылатын арынна. Қолыбыр Александр Сидалишева бұрдық асастыр оны киоскарынан атылыр. Салғы ұстар біл апы сүжетін көрі. Аспыт сылғы жұрапчыл ұғығыр сүрбі 6 миллионтен тақса сумалақ көмек өрілі бұд. Барыта программынан 219 кейі әбі доқуытын ұсты бұд. Маннық көменін туғанан үгіс әдер жон бәй жылатын дәрінен тирақтайақты күләлі қамсығылыр олыр. Әдер ие Александр Седалишева әмей социальный контракт көметінен бұрдық ағын астан сағала бұд. Походу грамман со контракт бидем, сусу бетенче каме хачкал биде, онан тестеме шалка, онна то конвекционный охоламын то буду кастен это лабуту магазин такой тартабуту. Сос контракка ол үлем барамын сия байы манды киоскар нар то каябутум. То куда опыт кергенем эме повар скопыка чырап чыгылылыр. Аны шашлышны юнда бұл продукту байда то арынны бұд. Бұ күрдік қасамесіл әдер жегерген ұрламыд баға саналарын олыққа келдерелдерігер, олықтоқ салалта ұтары баран нәхілі кілбейер кейінігер киоска тұтталарығыр сир арендаға бербет. Маныға әбей нәхіліне жарықта болудың кейініттен іпі тәрінелдерігер сөз бұған тұғынчы сумала көмі қарчыл бұттар. Үксе бігі тұқ бұт шашлық бұғыр бұт киоска бұт егер. Киоска бұт егер олықтоқ бұт, олықтоқ бұтын бәбі кепетчәнен ұсты бұт. Ну, багана бутен олаққа келдіремет. Эсе дағаны улаты ықпытын, кәңе ықпытын бағара бут. Киоска тұрар сиреді табығастақ, итенде бұролу сылдар сылас, тотойы астақ болан, чүрапчы жоны сәргеді манна сөбілен сылдарлар. Манна хатан әбет бұхармат, үспейдан бұхармат жанға хатығастақ, ұнан хантырға тұрар. Бұл киос шашлыққа нар постоянны келен кәбін. Беремем соқ болам мұнда кәлем мен шашлық хақастан хейбен, мендіңіз кәлем хүджін атығылағын. Бұ күрдің сударысының өйі бүл программата нәхіленіне жарықта болудығыр, бәй жылатынларынан әбі доқуытың осталырғыр күйісті ақтырақ болыр. Яны Сидалишева, Анна Семенова, Сахатлы Венета, Чүріпчі. Сахасыргер 2005 саңа коронавирусқа сұтылуы бәлетінне. Кейін қоры көрі боларына ұлыс әлбақ келджар бұсырыға 2005-2009 кей. Онтай мәген қаңыласқа сөз тұңған сәтті алданға сәтті үн шырапшыға тұтағыз мелінен көтіп 5 қаңыласқа тұтекке үйәбілігі отут кей вирусқа сығында. Лабораторияға ағыз 2009-2009 ченчейділер. Сегодня в 17:00 во дворце детства
Начнется вакцинация детей с 12 до 17 лет против новой коронавирусной инфекции. Это первый этап вообще вакцинации. Соответственно, вакцина поступила на настоящий момент в ограниченном количестве. Для записи на вакцинацию необходимо детей, необходимо перед приходом в дворец детства записаться, обратиться в поликлинику и к своему участковому педиатру. Эти курдучи кускага оймакка коронавирусу тары спутник М вакцинаны берен сагалаатылар. Оғады барыгар 12-лерден 17-лергер гери састағы сколу вернәчілер түрек бүттерін кітті келен бұғы бастыға емен ұлылар. Бүгін үксін кыл зонаға үлілер жон оғылыры вакцинацияланына. Бұғын ұлғын бағылақтар ұшастықтағы бір асқа сұруйттаран келелілер. Беретен әттіққа бұғыны түрек бүт сөбілі әрі болғаны берелілер. Сақасыргер спутник М сеттіғі сүлбі дозыда келбіде. Полистарын, снилстарын, паспортларын кіттікәлелдер. Хас понедельниктен, пятницалы, 9 частын, 4 часкадылы. Бастан келет тағаны кенелері көрсөлілер, сүгіннақтан алылар, анкетінді толар олылар, онтын педиатр біраз көрер. Ол педиатр біраз көр бүтін кітті вакцина алылар, оны 30 минеті кәтіген олар өйелдер. Спутник М вакцина бұл 5 түгіл чепсетілді біт вакцина. Оғыларға ұлақан жайыты хуғық. Бағылары бұл қаңы ұйрыттан қарыстықтақ. Бұлғанинан сәбәстен жолба дуына самародық бассейнлер бұстақ кенге өлілерін тоқтаттылар. Онтан атын спортивный бейектер бейін бірген туылылағы өлелі тұралылар. Білеген спорт министерін бірке әйінен сұқуынды састырын туылығы оғылар жарықтыра тоқтуа бұды. Маны тәге төлбірді әңге мен ұлы бад. Бары күрақты хилер анал ұяқ тақсығыр дере бол баттар. Тәмлен қазберде спортивный кеңе спортивный залға жарға бұл кәлер кейттен әбігәтінне QR код наличетін ады. Бұл вакцина бұтын тұғынан, бітір официальны жағы бұтын тұғынан. Оны бұл паспора үлестеріше дөкейіне бар бұқтағы біз әтінне. Тұғына қазберде бекі керерге біз әтінне температурны мәрі дейлдер. Оны бұл түмлі бұт ұрвейгін өтжі тұмылауы тем признактар қоқ болықтақ. Оны тұн білген бары объекттер, жүкізге көрікі бұл бейін бірігін тұқ мощнесті, пропускной способынан үрелі тұралдыр. Жүкізге өрінәчілерін дистанционы өріққа көрі туынан бұғарыны 90-31 күн керілін ұқтыра. Жағылырынары өріні 90-19 күніптен сағылам бұта. Қаңылас ұруыныңыр ұжыталары жет ағығар ұлысаға сылжары ғолыр бері-беркелері рейді атақсалыр. Улуска юрах кыгалар бука бары дистанционы юраха көспіттіре, онтон хуянларга жуғырной білоқтарыра үлелілер. Жеттен лоранары вирені кемігер вирдайшылар улусаға, бірге юранары оғыларугар, аймақтарғар, обстатманы серге өрбулулара бабулылар. Онын педагогтар күнге кете рейді лоқтаудылар. Мәлчетін тақсан жүрушістуалы бұд, түріппіттер болан, сос педагог болан, учуталлар болан, уже жүрушістуалы болан, бұланынан маран уже тақса бұд. Тақсан жүрушістуалы бұд, кәрие бұд. Именно бұ району керзавод, скола бұд тағынан, улысаларынан, подъестарынан хынча бұд. Онына хорох кем, именно тоқтар күтті тақса ачық бұд. Полицияны күтті үлелі әчік бұд, әме жүрушістуалы бүйірге бәнді көлелі әбіт. Көрір бүтігер дағаны оғылар суақтар, кейхәт түгер. Онына түріп бүттер ұтын ұжы әппетінесті ақ бол бұттар дияқ қанады. Үйе білігі ұяндыр сабылылан жұғырына ері білоқтырге оғылар сылжалылар. Маннел бәбіде 12-кері оны сұрдынаралар. Үйе білігі оғы ұяндыры арасастағы бейді әрі біліқті ғылелілер. Сүрінден медицина бұрабарыңы чылыр, нәхелі қағайыстыматын тұқтылы соққа чәрілі әттір ғолыры сылжалылар. Үйе білігіне елеген 6 нөмірдің солнышқа оғы ұяның жұғырына біліғығар білген 11 етілдәчілер. Күн айыттан ұлажынай ұбырқы барар, оны тағынан кейі оғылар бар бұттырын генеральный ұбырқы күн айы ұйтылар. Оны үсігі бірді ұйтылар, дымовой тұманының құлорының дезинсекция ұйтылар. Бігі етінтіге бітін білуттен кәлінлер оңырылар, бітігін октябр үйбетіқсі Төріппіттер оғыларын ағылалар ғарылжәлдерігі рүктілтен төнілілер, ихиджа кейірер бабуыла ақтылары күнірілі әбіттерін кәнна қаяндағаны қазбердей қосқа санитарны әбір бұдқа болар, маннық балығынне ұлыс кейінігірері бол баққа нехелектерге әмейе бар. Мұны рүйгі бәрі бірге тұрын оқайынген, ол түрскіл қамсағыны сағылақтығы Өйтіпіттен ұрға әм, оңна продукта, үйтерлі бартографияны.
Ühe bülüğülüğün örgüet nehiliyegar oskola sadın kıra itilliyatçilere cuhurnay böyle qızıl cebatlar ereri kuyar setiminin Zoom platformağa jarıktan alır. Bu bülüğün kamsık kemigar tuğbar evde bir libertin tutuhan turan cuhurnay gruppa arılan 13 hıccar. Ondan cihaz olur oğulur gı distansiyonla nedelaga ikkite jarık barar. Ülehet barı vakcina ılbıp büt, sonra ülehetler bülüğün kemnere kelen vakcinasyalarına ahanereliler. Olgu jahağı xatçı ertelte ülehetler garmanlı köme barı qaz bildiği kihiyeğe üçüge yere ürüttek. Enneketin qamsı kığırı balığı netatçı atağına oğu huyanlara salgı doları ülelektere. Valeriya Zaltırova, Aleksandr Adamov, Saqa Televidniyata, Ühe Bülü. Nurbalugar volontyorlar üreni sörgüttüler. 6 onırdan üye sastaqtarga soğut oğlurur durubilir qaçıqta jongo. Onun izolyasiyalarur jekirgetlerge produktaları metomu jenerger deri terden berildir. Anal xırıstanar terilinden qaçıllı meredin tutuhu barıda terilli ile ahtik barış. Hettan tan taq volontyor dağılır oğun. Ondan dese kün tura tura elbengeller. Zayafka vıt. Zayafka ürdünün tuğunan ahalık emtahar vıt. Antan doktorga nehelektrin onun ara bol bak baranlar har kucjeller maskayı tallarin. Masina bu biriki havu teril tevit masina ta odna doktor bu volunteer da bu beyler emi masina lahtar onun emi onu küreller. Amma beydi sılcar ıttar aksandırın açıtarın dittiğin ıyı ustata akciya bildirilen turar. Loktu aktar ıtı bıstak tutar puğun ülehettirgir kemiğe kelen ıtı uyatın oğur olur. Ama nehilegin jaltadın köğüleğinden basqa sılcarıtları tutarga mere alınılan 90'ü ıy onus günütten akciya bildirilen turar. Akciya çırçıtının oqtağıcan brigade terinden beydi sılcarıtları tutuğuga itiyenine ütüye sana uyata diyen ahmal akciya akıttıhan ıtı uyatın oğurun ağalallar. Atı gün büyüğünü durgunan hen keleliler. Keleliler ıttağın tutarga meyha gömüleheller. Onun tasıptağın münyak kenditten aksiyanın siyetlerin ambasitikten kim sağlağı da buraya Vasily Ivanovich veterineriye kollektiva. Tünkü gün aksın girer, günü buha girer. Gün ayı hem bir üstü yükkeli girer ünkü. Itattan meyha min töhe kıllarının ödeliğinin tutabın kabağın. Gün bugün puğuna tördün üs ıt tutulan kirbititten atı dağıha turar. Kirbit sarı hıtları hainlara irden kelen ılbıttar. İti tok bilder bepitti. Ит тутан агалар гар. Аны онтан такса ит агалдылар. Аны бу будканан ен кеме багата болганлар. Үтүү санавыта ген ахмал акцияны үйөн, амма бастыкы нөмерде хортос колатын хеттис кылаган үйрөнөчүлөрө үлөр огар эрге тутулбат материаллардан үтүйөтүн оорбуттар. Учурабыт Леонид Иннокентьевич, абыга материал, он инструмент болгон бир бите, аны бир оорбутту. Опсай бир үйөн оордут да. Кас күн истатам оордут. Эки урок. Amma derildelerin serge bir dilen can bu aksiyen öyen ıtuyaların emniyet tuttarallar. Benimle tutar bunga. Aksiyen öyen mi ıtuyatın bedi. Şöyle bu tuğullara. İtak bilin onu örsülkü ödüne onun manık takatır oldu. Genin tırağına, onun tırağına. Onun gayatın cemin. Amma lukta oktara beydiye sılcarıttır elbabitlerin bileteyen turan ıtıbaz biletçiler iter kılları gar epiyetine stiyahtık sıhın nahalları gar ıngırallar. Liye Yakovlova, İlya Lıtkin, Sakatili Bidniyete, Amma. Республикага ие Антон Сорогул устарга жегерген сыла билдирилен төжүстөх үле республикага өтүмбөгө. Жекерген политика тыгар мелжи даганы улакан болгомто уруллар, эдер ыалларга элбек оголок жекергеттерге сударствоттан анал программа быытынан көмө элбек. Аспыцылга улууска 600 саңа ыал үескете саңа төрөбүтого аксаана 200 жордонюс. Эдер жону тыгергер олокчотор ыалтан. Oruktan etindik hılı bildir devit. Tamam bu manattan biriki Respublika Federal Programı'nın bu eder jonu diye kaçı bu prostergen de ülkeler küşkülüle. Hetini össe öyür hılıktan össe etinde ebi kaçını ugamıt elbek jonu diye kaçır kuduk üle barıya. Bige turuktağ diye kergen oluq saydıta bolar bu biligin ulus kiyinitten 100-100 kilometr teyitçi sıtır kokunu nehilegir kolobur bolar batkinler diye kergetlerigir. Bu nehilekke oluq suyen olurur eder ıl aksanak otton bihigi joroydar bit kuarattan tığa siriger talahan bu yıl manna kelbitlere setti sıla. Il ağa bahalıga satabatağa diyen suoq otçut masjid tığa qahaystıbatınan jarıktanır kirestiak kooperativin sol bullubat tırahtarıha tutuğa emye sıstağaz. Alaha jetin beyete mındırdan tolkuydan tutan tahar bit. Tığa siriger kas günayet öyleleğen takkavut.
günü bir de günü daha kalır bakka olur yeteri. Ил ийете хореограф иделлях билигин крачан оготун көрөн олорор. Киһи сөбүлүр жарыктак болуктак ден санааннан уучумпуга олорон огуруондан тиген арас кере оңоктары аян таһарар. Деребина көйөккө десип бит. Тоо ден биле. Корка кутталлах, огой итер гырхан, катча да хох, же курттамнан ин олорон ал ден биле гырхан ба ден бит. Кокуно келе кадесип бит. Кысыбе алгынын ен. Şed bay derevine olur. Ül ulaqan oğota Mark Uhuyan bastın itilletçite ünküühüt ırıhıt attaq dıkılatçıt. Bu bollağa bege turuktaq dekergen Nurguyan Harçasova Radomir Sergeyev Saqa Televideniyete suntar. Президент Владимир Путин биллер бит Россия народтарын культуратын байын дулын сылынан Москва коракка уникальный Россия ден усуран промышленный форум выставка сагланды. Дойду бехентен тақсы регионуттан кен қабанына қарас қайысқала ғомуку кегер олығыр бұты ғоқтар тұрдылар. Олыңы 13 күнгер дере дойду бастың выставкалыр салатыгар, салатыгар, Жагастинай дворга, тегірік остолар, жылыбой күрсүйлер тұлықтыра. Саға сіретін татылу нұран тарбақта мастердарын өлелері тұрдылар, түрет культураны сырдатар народ усуранын ғоқтыра көрөтчі кеңсең әретін ұлы. Tatlıluhtan onca master kelle. Bu yıl bilgit saha herre Rusya kolbus puta 310 sıla. Saha asasır terillibite 100 sılıgar. Tatlıluhu terillibite 110 sılıgar. Öksegüle galaksay 145 sılıgar. Lukaturnin 105 sılıgar diyen ülene kamnağı ıtahıl javad. Bu unikalne Rusya diyen hüdde kalba regionu kamar evit. İkkiyin ıtıldır evit. Bu Gassini Dvor diyen Moskva'a hamay lohan hamay кинсир болор онда же басынтан бастың устары кытта тевис теңе кален тороп бутан наалыганны кен тоттабыз сонун мутетенник көрсө кадири.